Happy birthday sa mga nagsiselebrar siyempre kan kompleanyo. Tingog kan banwaan, primero po naglalaom na yaon man kamo dyan tabi, nagaantabay pa, padagos ang paghinanyog, dahil nagsalida ning istasyon, dahil nag-off kang radyo. Sundo man po alas 10:30, tingog kan banwaan, nag-iimbitar sa mga taga-Legazpi, Albay District, Daraga, sa mga manlain-lain pong munisipyos kan Albay, maging dyan sa siyudad kan Tabaco, Buda, Ligaw. Sagkod po sa mga manlain-lain man na probensyas kan Bicol, pagtaraning Nyato, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Kamsur, Kam Norte. Sagkod suna sa luwas po kan Kabikolan na pinagabot kan puwersa kan radyo, DCGB. On the air, marhay na aga. Online, good morning ma'am from the Philippines, worldwide, netwide. Sa mga nakaantabay sa Samuyang official Facebook page broadcast, DZGB News Online. Mati na po, suyaon man dyan sa YouTube. Ecstasy. Extano. Iba-iba lamang kita. Katuwang ko dyan ang puwersa si Kumpadreng Jim, Pading Al, Pading Jomar, Extano. si Ad, si Luen, si Renz. Extano. Sa Manibela, ang samuya pong piloto, Henry Deboy Mata. Belated happy birthday tabi pala na kan August 26 kasuhapon kay Abogado Rosel Luzares, ang direktor po kan Puro de Rentas Internas digdi sa Bicol. Yan sa tuyang direktor ko niyan, tama ba? Si Attorney Rosel na Luzares, pag-iriba taman ini dati sa broadcast media, tas siya kaituso sa NTC-AD. Yan, sa National Telecommunications Commission, ngunyan po, direktor na kan Puro de Rentas Internas. Belated happy birthday tabi isay mo Attorney Rosil, Rosil o Rosel, Rosel Luzares. Technical control lang sa kuyang kumpadre, the man from Santo Cristo, the home of Senyor Santo Cristo. Dap tabi si Pading Nal Baldo. Good morning dyan sa mga taga dap. Lalo na po dyan sa Jigs Baldo Welding Shop. Ay nagatabi sa Indo. News Manager Mardela. Ang samuya pong malalaoman, the man for all season, the jack of all trades. Sa newsroom, sa padagos pong pagsubaybay, as it happens, where it happens. National, international na mga storya. Angel Musta, saan sa mong anghel sa production. Tandem ko niyan sa IT, si Arven Buda, si Richard. Ako mampuan sa indong servidor sa radyo. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Iyan tabi marhay na aga sa Indo Gabos. Saan sa kuyang telepono numero 0961 7590888 sa Smart, that's 0961-759-0888. Sa Globe, 0926-0156-020. That's 0926-0156-020. Pwede man sa messenger account ko, hanapon lang nindo, Pio Fernandez. Udyan tabi sa chat box kan official Facebook page kang DCGB and DCGB News Online. Pwede man kamo dyan tabi maray na aga sa Indo Gabos. Okay. Ay nutunta na muna ade. Kasubago baga, pinasabot naman ni VP Henry. Another one bites the dust. Karo sa mga pag-iribata, veterano, stalwart, sabi nga ni Congressman Joey kan 2nd District, stalwart sa practice kan media, both digdika ito sa DWGW, Budyong
kumpadring Naldano, DWGW, and eventually nagpasiring siya sa Veritas, duma na ka ito sa Metro Manila, budangon yan tabi sa online broadcast. Farewell tabi our comrade Sir Melo Acuña. Yan, na mahingalo na sa mga veteran na practitioner kan pagiging media digdi po sa tuyang lokalidad imaging sa national na level yan, farewell tabi kay Sir Melo Acuña. Ayan ang mga pag-iribatan na maaram kaso bagong mag-alas 2:30 nin maagahon duman po sa sarong ospital sa Quezon City sa Metro Manila. Sabi na nga ni Baga, another one bites the dust. Paaram na saro sa mga veterano na miyembro kan prensa asin media, broadcast media po, Sir Melo Acuña. Hali yan tabi sa hierarchy kan PBN Broadcasting Network Incorporated ang radio station DCGB-AM hanggang 97.1 OKFM. Tabi yan. Condolence sa familia. Tabi. Okay, so si Melo, kaitong nasa Katanduanes pa ko, nadadangog ko na iyan. Nag-iriba-iba man kaito, ayan, buda si dati man na Jess Marceliana. Dahil na nindo ini inarabo tabi Angel ade. Ako na yan, mga kumbaga harigi nagpuon those were the heydays kang radio. Dahil paning advent ka ito nin online broadcast. Talagang pag sa radyo ka ito, ang airlanes okupado kan AM band. Dahil paning iba, solamente radyo, TV, dyaryo, pelikula. Yan. So, namamayagpag ka ito talaga. Matindi ang ito ang demand sa AM band, sa budyong ka ito, si Sir Melo na Acuña. Ito man sa Jess na Marceliana, kairiba-iba ninda iyang ka ito. Ulon, so pigtaram ni BP Kasabago, sa Hani Linda Arganyo, basta yan po katropa, nadadangog ko ang kaito, kanyaon pa ko sa Catanduanes, and eventually pag pasiring kumandig di sa mainland, sa Legazpi, nagsarabay-sabay na po kami. The last time na nagkakomunikar kami ni Melo Acuña, kanso mag-attendir ako nin sarong seminar duman sa Metro Manila. And pinag-iidaw niya man, haing ka na ngaya piyuta, uni ngaya so bareta, digdiyaon si Sekretaryo sa Defensa Nacional. So maedad na si Tata Delfina Lorenzana. Yaon ngaya digdi ka o restaurant, yaon ngaya bareta. Ako dispensa Sir Melo uni man niya ako kairibanan ko. So, administrador man kan P-Bolks, si Juan, kay na nga dito sa lalaki. Yaon niya ko kami digdi sa North Avenue. Uyo pala, bareta man nga yan. Si Director Renato Solidum, niya kong kairibanan ko. Buda si Dr. John Dalida kan Pag-asa. Uyo pala nga yan. Sayang ngayon dahil kita nagka-restorya for so long a time. Sabi ni Sir Melo, o di sige ngaya. Akon makakuang ka, bumbelta ka ngayon digdi sa lugar. Mitayaon pa si Sekretaryo Delfin Lorenzana kan Defensa Nacional. That was the last time na nagkaigo kami ng konversasyon. And so mga masunod, I kept on following his posts sa social media, sa Facebook. Yun na nga ito, naisihan ta. Yun ang nagpaaram na po si Sir Melo Acuña. Sige tabi, alas 9:17 nin pagkaaga,
Taod-taod ang iba pa, tamay mga hanap buhay muna kita, maabante na kita sa satuyang mga temas asin mga pangyari sa palibot pakaliis kan mga pagirumdum. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Mas spaghetti tayo, Erial ang pasta ko, Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan niyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto baga si Madi mo. Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado pirming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa Arong. Maray sa Noong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, arog kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Quinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. Be
bawal walang mask at face shield. I, isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D, dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A, alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus, Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Permitang pigagamit ang satuyang mga kamot sa pagkapot kan mga bagay na posibleng kontaminado ning virus. Alaga daita narereparo, natibaad nakagapot ang tanaan sa tuyang pandok na posibleng nalilipat na ang virus sa satuyang mga mata, dungo asin ngimot, asin naolakita na kita kan virus. Kaya ugaliw ng tamang paghugas ning kamot gamit ang hand sanitizer na may alkohol o hugasan ini gamit ang sabon asin tubig. Sa paagi kay ni, posibleng magadanan virus na posibleng yaon sa indong kontaminadong kamot. Maging maikmat, maingat, asin iwasan ang pagkapot sa indong mga mata, dungo, asin ngimot. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidalets. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Sipolino na po. Para echapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasha, no. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Patuloy pa ring dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Roland Pasana. Nagkaroon po ako ng COVID noong August 28 at na-hospitalize ako for 14 days. Nag-offer pa po ng supplements ng mga antibacterial. Nagpapasalamat po ako na bigyan mo po ako noon kasi malaking tulong po yun sa akin na napanlaban kontra sa COVID. Lalo na po yung pag-spray ko ng Lacolidal Silver na wala po yung kate ng aking nalamunan at saka luminawa po yung aking pakiramdam. Kung hindi pa po noon na nag-take o gumagamit, medyo yung katawan ko mahinang-mahinang. Sobra po, nakatulong po yun ng maigi sa aking nararamdaman. Ako po si Rosely Francisco na naging PUI sa sakit na COVID-19. Tumaas po yung lagnat ko sa 40. Tapos grabe po ang sipon at ubo ko. After 9 days po, humingi ako ng tulong kay Ma'am Nens Rosal. 9 days na ang fever tsaka ubo ko. Pinadalan ako ng ACCS. Yun lang ginamit ko. After 3 days, bumaba yung lagnat ko. Kaya nung nagpa-swab test ako ng after 14 days, nag-negative na po ako. Sa ngayon po, ako'y okay na. Wala na akong nararamdaman. Hindi na ako nagkalagnat, hindi na ako nagkaubo. Kaya pinalabas na po ako sa ICR. Mga kaibigan, ang Needs Wellness Center main branch ay matatagpuan dito sa Barangay Rizal, lungsod ng Legazpi sa harap mismo ng Petron Gasoline Station. Sa lungsod ng Tabaco, kami ay lumipat na sa Tomas Cabiles Street, San Juan, Tabaco City. Sa Sorsogon ng NWC ay matatagpuan sa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, sakto 9:31. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Tingog kang Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Padingnal. May nagapot kung perang edad ni Sir Melo. I'm very sorry. Dahil po ako ng personal knowledge kung pira po so inabot na edad man ni Sir Melo. Ako niya sa tuyang pag-iriba sa broadcast media dati na maaram na po kasuba agong maagahon. Dahil ko isi so edad tabi
ni Sir Melo Acuña. Bueno, di diretso na kita sa satuyang mga pag-orestorya. Sa lado nasyonal muna, isupulis pala na si Nuesga, ano? Yan, sentensyado na. Kasuhapon ito, so ipinaluwas pang istorya eh. Taon talang ning diit na repaso man, si Nuesga baga, iyo ito so buminadil gadan. Sa hampangkan sa iyang aki, menor de edad. Pinadil niya daing kalaban-laban nagarusan na manok. Sa payo pati, gabo sa payo ade. So sarong lola na pigdidepensa sa buhay kan sa iyang makuapo, kiko po, pagkatapos binadil kan pulis na ini na si Nuesga dahilan sa nasa alterkasyon na nag-uugat sa haloy ng day pagkairintindihan. Yan tabi. So madali so dalagan kan hustisya na sentensyan siya nin duwang habang buhay na pagkakapreso. Dahil na ini makakaluwas. Pagkatapos, pipagbayad pa nin danyos perwisyos, maabot sa 1 milyon, almost 1 million, so ipipagbabayad duman sa familia kana nagkagaradan. Yan, let this be a lesson both sa public, buda lalo na sa mga pulis na primero, magayon kung araw kayo ni Permian dalagan kan hustisya, na hype ining marhay sa media, buda sa internet. Sana po ang iba pang mga kaso, arog man kayo ni kakaskas ang dalagan. Madali kan Disyembre pa sana ito nangyari, ngunyan, pero almost December to January, January to February, February to March, March to April, April to May, May to June, June, July to August. Mga almost 7 to 8 months lang so dalagan kan kaso, yan, justice has been finally served. Pero ang makapungaw ka ini, amidst ka na pagkakaserbi na kanustisya, you cannot bring back anymore to life itong sudinan niyaran ka na pulis na ini na si Nuesga. Okay, so let this be, sabi na nga ni, primero, magkuang kita, magbunyi, mag-abibar, at least makaskasudalagan ka na hustisya, ha? Sana arog ka ining permi. With the overwhelming evidence man paano buda ining testigo, talagang daing dulagan itong si Nuesga. Abe, yan. And ikadua, sana po daing na maripitir. Igwa pa rin saro, sabi nga ni Chief PNP, si Tata Gimoy, igwa pa nga kitang sarong pinagsusubaybayan. So, may binadil man bagang supulis ng badilman, lola man ang binadil duman sa Metro Manila. Dahilan mas sa diskusyon, buyong so pulis, binadil so lola na daing maning kalaban-laban. Iyo ito so nasabi man ni Chief PNP na si Tata Gimoy na Ilyazar na pighalat tapa na resulta man kan pagdadangog kan kaso. So, yan. And let this be. Sana ultimo naan, aram nindo, the public deserves na magdemand nin halangkaw na level nin serbisyo hali po sa mga pulis. Si itatagimoy na mismo nagtaram, buda so sarong bisita bagang General Digdi na halangkaw na official man kan PNP sa Kampo Krami na dapat ngaya magtultul kita, taan sweldo ngaya sa tuya, ikumpara sa ibang mga ahensya di gobyerno, empleados, maging sa pribado, makaliwoy-liwoy na. Hali ngaya sa tao ang sweldo sa to. Ibaga sa ito so general na nagtaram kandig di sa pagbibisita sa Bicol ka ito, mga a month ago, na i-report pa yun sa satuyang programa. So it's high time talaga na i-professionalize na yan ning marhay, and the public has the right to demand na masalangkaw, mas tultul na serbisyo hali po sa mga membros kan Philippine National Police. Not as oppressors, not as killer, but as protectors of both life and properties. Sabi, iskriinin marhay, ang maralaog na dyan. Physical, permi na iyan. I-screenon na yan physicalmente. Ang trabaho ba kan police, it requires rigorous physical activity. Ikadua, so mental capacity ka yan. Determinaron kung dai mag-crack under pressure.
psychological capacity, psychological depth kaiyan. Kadipisil baga. An sarong pulis, pag binaduan mo na ning uniforme, igwa ng badil, an iba kayan per de los ubos, minaiba na an frame of mind. Ako, paduan mo ang sarong persona, igwa ng otoridad, may tsapa na. Igwa pang badil, minabago ang kustumbre. Iyan ang dapat na i-determinar ano kan gobyerno, i-screen na gading marhayan sa idang psychological depth capacity na day magbago. Imbes na pag naunipormehan na ang pulis, pag nahiling kan sarong sibilyan, ang reaksyon kan sibilyan, bako na itong na-agitate, o nadadagit, o natatakot. But pag nakahiling ni sarong uniformadong pulis, dapat ang imahen na nakakarehistro sa isip kan sarong sibilyan is secured siya sa iyang pagkabuhay, budaan sa iyang propriedad because may pulis. Sinibot bagang kawikaw ka ito, padingnal, to hierarchy kan na PNP, sa imahen ka ito kang pulis, kan mangyari ning pambabadil ni Nuesca. Dahil panganin na halin nagkaperang bulan, sunudan pasuduman sa Manila, susaro pang lola bagang binadilman. Yun na baga supiga sabi ta kasubago na, sabi ni tatagay mo, ini PNP, pighahalata na sa nangaya, so resultaman kan pagdadangog kan kaso ka ito. Yan po, tabi ha. So, ipuhan po na, bako niya, grabe ito eh. Gun mo sa hampang padingnal kan sa iyang aki, pinadil niya su biktimang daing kalaban-laban. Ha? Tapos Mario Joseph naman o, gadan. Ngunyan o to da. Apera kan pagkakakulong, dobleng habang buhay. Katabi, pipagbayad pa ni halos 3 milyon di pesos. Ay nako. At nagpuunsa na sa day pagkairintindihan sa right of way, di ba? Kaya yun nga ni pinagasabitan na dapat ang psychological depth kana sarong pulis pigdideterminaran nin maray bago makalaog sa serbisyo. Kapag binaduan mo naan, enormous authority is clothed upon a member, single member, kan Philippine National Police. Lalo na kung may badil. So, dapat baga sabitan na nga ni, na dahil mag-crack under pressure. Maski sa grabing intense situation, iyon ang hahampangon kan mga pulis eh. Intense physical, psychological, stressful situation. Para dilan, gabos, yaon dyan. Kaya baga sa training da, physicalmente, da ini doon narireparo. Ang training baga kan mga pulis, kikuros labanan pa de. Kikos laban yan, iguaning purpose. Ang pag-formation, kikos laban kan sa indang mga training officers. Pipasupog, kikos laban, kikuraratan. Tapos, parte yan kan pag-determinar kan psychological capacity, kan frame of mind, kan sarong pulis na pigti-train na dai po mag-crack under pressure. Na maging kampante na nagladalagan sa utak kan na sarong pulis, maski nakakakumprontar siya ng mga violenting sitwasyon, he is under stressful circumstances, nagdadalagan sa iya ang tama na pinagpapautob kang pulis, rules of engagement. O tamay badil ka na eh. Ibadil ka naan sa imong kahampang sibilyan daing kalaban-laban. It's a delicate matter tabi. Kaya arog kaan. So, kaya baga pigti-trainingan. Iyan, dahi kung magalas ki cross laban, pipasupog gabos ta. Pagabot sa pagbuhi na kan sa duty, makakano para sila ni mga arog kayan. So, sanay na sinda, tuod na sinda. They know how to navigate into stressful situation without violating itong susain daw pinagusunod na rules of engagement. Ngunyan, dayan po nangyari digdi kay Nuesca. Apparently, si Nuesca, nag-crack siya under pressure. Yan na mismo, korte na ang nagpahayag. Sentensyado ka. Tabi. Let this be a lesson na sa mga pulis. And ini po, triumph kan sa tuyang justice system. We will be right back. It's 9:41.
Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Pilipinas, saan ka pupunta? Tagal mong nakaparada. Wala bang magmamaneho? Ba't paatras ka? Di ba dapat umaabante ka? Pilipinas, saan ka pupunta? Naliligaw ka yata. Oops, mababangga ka. Ay, baka kailangan mo na magtuturo, di lang manduduro. Yung di bolero, may plano. Hindi importante apelyido. Yung totoong Pilipino, maka-Pilipino. Kailangan mo ng leader. Para sa susunod, Pilipinas muna. May kilala kami, si Leader Lenny. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. May Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try it with proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa bulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang sa tungkaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam. Mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion on! Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago. Nagkasarundo
napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po, si April Ardales, ng Arimbay, Legazpi City. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Party List. Kulitan at tabangan akong makatraining sa saindang programa sa TESDA NC2, Heavy Equipment Operation. Salamat po kong Saldico and kong Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. Multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Pakinggan natin ang aktwal na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Na narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suki-butika. No approved therapeutic claims. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Diretso mo nakita kan mga istorya dyan sa luwas. Akomodaran tutulos ang impormasyon. Ans, good morning. Please go ahead na. Yes, good morning. Sir Pio, good morning sa mga parantabay. Location kan DCG News ang piniligdi sa kahalabaan kan Rizal Street kan Legazpi City. Kung sa natuturahan na ikulik inin dakula halaba na truck na ma-deliver ko ta nin mga produkto nin soft drinks, particular na nin Coca-Cola na na-accident diligdi sa nasa bitan ng kahalabaan kan susog sa nakauron ta na Ans, yes po. exact location sa Rizal Street. Go ahead. Yes po, Rizal Street, Sir Pion. Arinig mismo sa Shell Gasoline Station and Tansuling Hospital. Yan. Shell Gasoline Station and Tansuling Hospital. Kung halikan daraga, antes maglaog Legazpi over. Yes, tabi, Sir Pio. What happened? Ining tabi, Sir Pio, harinig sa may Tansuling Hospital. Maliko ko taligdi pala og sa Rizal Street going Albay District na ini. Sabi kang driver, may i-deliver ko ta sinda na mga supply kining Coke o ining soft drinks na ini. Tapos, garo nabitin so pagpalaog ng diligdi, may kutsida kayang nasa balyong tinampo na ano ini, bit panindang makabanggaan, napapreno sinda bigla kaya nagkaurulog ining mga naka-tray ini na mga Coke. Okay. Ang truck na antabi sa mga paraantabay na to sa radyo is pirasos 18-wheeler at 10-wheeler truck so halabaon. Alabaon ni Sir Pio, guro 18-wheeler ining truck tabi, Sir Pio. 18-wheeler na truck kaya minaswing an karga kaan sa likod itong so halabaon na karga. Ngunyan hali sinda dyan sa may Tansuling malaog digdi sa Calle Rizal, ma right side sinda, pasiring sa direksyon sa right, pasiring sa
Albay, siguro ma-deliver digdi sa bodega kan Coke, ano? Yes, tama ka dyan, Sir Pio. Ngunyan ko na, ma-deliver sila naman sa bodega Kangko. Adik di ba kasi may pinanuwahan ining barangay tabi, Sir Pio. Oho. Di man yung napiguna, naaro kayo ni mangyayari ngunyan na aldaw. Kaya, school driver man, nagagay man kidispensa sa publiko kung araw kayo na nangyari. Kung nataaraw kayo na nangyari. Okay, di an hali kan truck is digdi sa may Tansuling Hospital, tama? Tama, Sir Pio. Then ma-turn right sinda, naalanganin, nagprenog, nag-slide, so likod na labaon no na igwanin mga kargang soft drinks. Yes, sabi, Sir Pio. So ano ang estado kan trafiko, nakakalusot both pasiring sa Albay, Buda Legazpi, over? Ining going to Legazpi Centro tabi, Sir Pio, nakakalusot man digdi sa may Shell gasoline station. Oo. Kaso pasaro-saro lang ang agi. Pero ining going to Albay District, halin sa ka Legazpi, malusot kan digdi sa may SSS tabi, Sir Pio. Dahil na digdi kaya makalusot ki dara ko lang vehikulo so going to Albay District. Okay. Ta sa nakabalagbag na porsyon so kuan. So ining likod na porsyon kan halabao na 18-wheeler truck na yan. Ining likod na portion tabi, Sir Pio, kang 18-wheeler truck na ini, yaon digdi siya may People's Marketing nakabalagbag. Yan. So ang likod niya is talagang nakatukod duman sa kanto sa may Cres Snack Inn. Pagkatapos sa iyang payo, uyan dyan sa may lapwas ning diit sa Shell gasoline station facing Daraga, uyan baga sa may mga pabulganaysan dyan. Ikaw dyan pabulganaysan? Yes, yun ang gadan, Sir Pio. Okay, kaya sumangahali sa Daraga, makakalusot sinda, magilid din maray sa Shell. Ano? Tama. Okay, so haling Legazpi, dahil nagan makakalusot, makawikaw sinda pasain. Kawikaw sinda digdi, Sir Pio, sa may People's Marketing. Roger, ta nagfi-fade katabi ans. Dahil maning na diskwedo. Yes, fortunately, Sir Pio, wala man na irido digdi, thankful man kita ta nakaresponde tulos ang mga miyembros kan Legazpi PNP. Oho, natataday pa nakakahali igwaning na dispalinghar na porsyon contract? Dahil pa nakakahali ini, Sir Pio, ta kung maiiling ta digdi ilaladawan ta sa publiko na nakakadang usot ko niyan, grabe pa digdian na nakabalandrang mga napasa na bote kan na soft drinks. Oho. Pero so truck day maning nabari na kung ano na iyo ang dahilan ko natataday pa'y nakakahiro. So dahil man tabi Sir Pio, piga clear lang gawin ning lugar sa may pedestrian lane muna mismo na magkarali ning mga bubog o ning mga napasa na bote. Oho, so may pedestrian lane harani dyan sa may Cres Snack Inn. Yes. Ay, naku, siguro pag uldot ka, talabaunon bagaan managad. Tama. Pag uldot, bay nag-uldot ba na kotse, pang, kinawikaw niya na pa, naku, yun na ito. Parang nga nita, dahil nasawisawan, so iba pang mga nasa likod man ng bihikulo. Yes, maringay tawaran lang nadamay. Okay, sige tabi, Ans. So far, Sir Pio, yung sitwasyon digdi na padagos na piga kudiran kan Legazpi PNP, and din yung truck na may plate number na AAV 6402 as in piglalaw man na taon-taon, masikaso man tulos ini para magbalik na sa normal ang bulos kan trapiko. Madali masanan, tadaay maning na distroso duma sa truck, makakadalagan man na. I-clear lang mga soft drinks yan. Tabangin nag mag-clear an inumanan saro-saro. Kung ko na si sarong sarong case ka, idara ko dyan, may isnakan kita. Sige. So yan sabi, Sir Pio, nasutuyang on-the-spot report, exclusive yan sa DCGB News with Boy sa Mobile, Ans Galero, DCGB. Salamat tabi situational report dyan. Minor vehicular accident po dyan sa may Cres Snack Inn. Ano ba sa may Shell gasoline station? Report! Sarong 18-wheeler truck, so may karga. Labaon nun baga yan. Ang pagmaniubra ka pa di, an driver kan, special ang lisensya. Kung special na training kaan. Ang pagkuang ka na pag tiko baga sa mga kanto, mi lapos aning sobrang una. Pagkatapos mi, kuan letter L, an sa indang pag, kunyang kaan pag, maniubrada. Naalangan nita may kotse ang kampag, pang, prinog, ito purulog sa mga soft drinks, so coke, Sige. Diretso kita kan mga istorya. Diyan po yan nasa may Cres Snack Inn. Good morning diyan kay Cha Cres sa Cres Snack Inn. So haling Daraga, pasiring Legazpi, medyo ma-traffic. Pag-abot diyan bago sa may Shell gasoline station sa may Cres Snack Inn, magilid ka mong maray, pasaro-saro ang paglaog nindo diyan. So haling Legazpi naman, agi ka mo digdi sa may Tansuling Hospital Yan ang sa ina malusot yan, haling Tansuling.
Duman na malusot sa may kwan. Sadit na agyan duman pa di. Kung sadit na agyan dyan iskinitan, makakagi man ang jeep sa may Sony Market, so Sony bagang tindahan ni mga ilaw. Yan, pwede dyan, tabi. And lusot na kamudig di sa National Highway. Ano po? Or pwede man sa BIR, lusot na sa BIR kung gusto nindo. Digdi sa may Insular Life Building, pwede man. Sige, Renz, what's happening, Renz? Go ahead. Yes, marinaga tabi Sir Pio, sino marinaga sa mga parantabay, sa mga duwan niya itong mga bareta, pinagpapaingat kan lokal gobyerno, kan daraga albay, ang publiko, dahil lang mismong ang mayor's office kan daraga, na biktima nitong scam, o ini nga ng mga delivery scam na nangyayari digdi sa kapalibutan. Dalawang beses nang nangyari, ining na unang ng scam digdi sa mayor's office. Ang inot nga ni Kenny sarong food delivery rider na igwang nagpamidbid na taga mayor's office, nag-order ng pagkaon na maabot sa 3,000 pesos ang kantidad. Renz. Yes, sabi Sir Pio. Bagong kaso, ang nakagi-bagang simana, nag-post na kan si Alcalde Vic. Roger. Bagong kaso na naman. Ining pigtarang tabi Sir Pio. So inot ini may panduwan naman na saro. Ay, naduwahan. Naduwahan ang tabi ni Sir Pio. Anak ni Tetings. So enot, saan man itong departamento? Mayor's office man. Mayor's office man. Roger. Ngunyan, mayor's office na naman. Ngunyan, mayor's office na naman. Jesus Mariosip, ano ang pinag-order? Ang hirap tabi kay ni Sir Pio, 3,000 pesos na kantidad ni pagkaon sa mga nakaging aldaw. Ngunyan tabi Sir Pio, bulong na naman tapos litsong manok. Kay lamang nagbibiripik ka. Kantidad gura, no? Naitabi, Sir Pio, aram kong piraso kantidad kayo ni, pero iginingan ng sarang nangangaran na Lydia Gatmonton ang nagpapamidbid na taga mayor's office kasi nag-order sa sarong delivery rider ni na bulong, sarong betadine, sarong gapas, tulong capsules ng mepanamic, magin man sa bills payment or pagbayad sa ng bita ng mga items na ipapadeliver through GCash da asin Palawan Express. Kasabay nga ni Digdian Sorok pang lechong manok na isabay nga ni Kutaluman sa produkto na ipapadeliver kang nagpamidbid na taga mayor's office. Ngunyan? Ngunyan tabi Sir Pio, ini nga ni answer pa sa mga problema ni Mayor Vic dahil doong beses na nangyari, pig nagagamit ang sa indang opisina. Kasi kung digdi kay Mayor Vic, nasa ngunyan niya, padagos man ang sa indang pag-background, kung si Isay man, ang niliong persona nagagamit ang sa indang opisina, asin kano ining mga senaryong ini, maray nga ni tangunyan, ang nangyari tabi Sir Pio, mga delivery rider, pag nagdidigdi sa mayor's office, pig-verify na kung talagang sinda, nagpa-order kay mga item na yun Anong pangaran ang ginamit naman? Lydia Gatmonton. Igo ng empleyado kaan ang city mayors? Negative tabi Sir Pio. Jesus Mariosep naman. Dahil lamang pig-verify, baka ko masapag ko naman sa rider, pero i-counter check kunta na. Roger. Ini nga tabi Sir Pio, si Lydia Gatmonton, nagkaigwa na kang ini na sa senaryo, nagkaigwa na ng background check man, so delivery rider. As hindi din na naarama o di din na naisalbar, na dahil na mabiktima pa. Pero ini nga ginamit gira right sa mayor's office. Di man nakadeliver. Di man nakadeliver. Yan, huna kong bareta. Ako nag-deliver naman. Medyo riurok sa bareta. Di man pala nakadeliver. Di man. Yan. Tama, ano. Diditan ginamit pa. Ginamit sa mayor's office. Diditan pa. Pag ako naduwahan. Diditan pang maduwahan. Roger. Yan. Sige. Nice. Ako yung ngunyan tabi Sir Pio, ang nangyayari, agabos na mga delivery rider pa nagalaog sa munisipyo, naghahapot mo na. O nagbe-verify mo na kung igwang empleyadong araw ka nito, kung wala man, talagang cancel tulos. So delivery. Pwede nga ni baga na apudan video call o kung kung isisay ka, di ba? Ano ka Roger. But igo ka ng pigpapasar ba ko ng lazy Congressman Pido, na sumaprotehiran ng mga piglalansingan ng mga delivery rider, kahirak man Roger tabi Sir Pio. Maray nga rita, dahil nagkagatso delivery rider, ha? Sige. Roger tabi Sir Pio. Okay, sige. Kaya ngunyan, napagapunta tabi Sir Pio ni Mayor Vic, lalo naman sa mga nag-aarog kayo na nag-scam, na pwede man, pundo na dahil ang tanan sa tao, bakit ng pandemya, dipisil pa ang pagkabuhay kan mga tao sa ngunyan na panahon. Roger. Yan tabi Sir Pio, ang magdagdag informasyon di sa luwas. Rans Luna, DCTV News. Salamat, Rens. Taud-taud dalas 10 na bareta. Radyo Balagon ka ito.
DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Ibinalyo na ang Department of Health sa Center for Health Development ang nasa 311 milyones pesos na pundo para sa special risk allowance kan mga healthcare workers na nagserbi laban sa kontra COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Leopoldo Vega na maabot sa 22,208 na mga healthcare workers ang makikinabang sa siring na benepisyo. Sa iyang ipinaliwanag na hali sa CHD, ang fundo ibabalyo naman sa mga local government units as in private hospitals, siring man iba pang health facilities tanganing may tao, ang SRA sa mga healthcare workers. Sa ibong nalado, dahil isa na magadit ang mga health workers dahilan sinda makakaresibi ka na SRA. Yarap ang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Ginebra San Miguel. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Permitang pigkakaputanan sa tuyang mga kamot na dai narereparo. Maging maingat, manangudigdi asin likayanan pagkapot sa mga mata, dungo asin ngimot. Dahil dakol ang pigkakaputan kan sa tuyang mga kamot, posibleng makakaakitaning virus. Pirming rumdumon na kapag kontaminado ang sa tuyang kamot, nalilipat ang virus sa tuyang mga mata, dungo asin ngimot. Mantang pwedeng makalaog ang virus sa tuyang lawas, asin posibleng magdaraining helang. Ang COVID-19 prevention na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de Los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prebensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Gumagaan ang inuman pag sunlight.
Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. O garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. San Gabriel, ako'y pag-ibahin sa dagdagang Pinay. Pag-ibahin ang dugo natin. San Gabriel, sa pagod, putla o hila, kayang-kaya. Matibay ang dugong Pinoy. Take Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Vida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang baha nagdadara nin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Dahil magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Dahil magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Purog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DNR. Tingog kan Banwaan. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Good morning tabi dyan sa mga taga Pulanggi, labo-labo ang pag-distribute naman kung nakaalis na mga simana sa Ladukan Salud pag-asikaso sa mga may kapansanan, lalo na mga senior citizens, mga PWDs, nag-distribute nin mga wheelchairs. Ngunyan po,
parte kan saro pa sa mayor na component kan programa ni Adrian Salceda, inonoy kap diyan sa Pulangi itong so pagpakusog kan pundasyon kan edukasyon lalo na ngunyan in these trying times dai pabaga kita ngunyan in face to face na pagkaklase. So we have to, sabi na nga ni baga ni Secretary Roque, dance with the situation. Kumbaga, umisip kitang paagi na masabayan tan sitwasyon na maka-move on kita. So kaipuhanan mo niyan sa mga public schools, ining mga school supplies, maski puro paano makatabang lamang ining mga coupon bonds. Kuda iba pang mga school supplies na pinag-distribute dyan sa mga manlaylay na public schools. Si saturate po iyan ni Nonoy Cap Adrian Salceda kan grupo nin data na sabi ka yan dyan saro sa mayor na component kan na nagakapirang pagpapadalagan di opisina gobyerno programa iyon edukasyon makusog na pundasyon kan edukasyon magagamit iyan na mga coupon bonds and other teaching paraphernalias school supplies kan mga paratukdo niya to dyan sa pag-reprint kan mga modules. As in, so kaipuhanan administratibo ng mga papeles, nakaipuhanan po yan ng mga school supplies. So nakakalibot yan, pinag-distribute po dyan akan grupo ni Nonoy Cap, mismong si Municipal Councilor Adrian Salceda. Because integral part po yan, ang pundasyon kan edukasyon dahil dapat pabayaan. Maski nasa dipisil kitang sitwasyon ngunyan. Si Simon Baya, ang mamumuyan, ang mga akita maging mangmang, maski puro painan makaukod lamang. And we provide, nagpo-provide sa abot kan makakaya, so mabaro-baro, abuton, mabaro-baro, kan grupo ni Nonoy Cap Adrian Salceda po dyan sa Pulangi. O kaya, sige po ang distribute kaan dyan, manlain-lain na lugar po, na igwan mga public schools, yan na mga primero, yung mga coupon bonds, as in iba pang materials na gagamiton kan sa tuya mga paratukdo. We have to innovate and we have to adapt with this situation. Ito sunainot na si Mana sa ladukan salud. Pag take care sa mga PWDs, mga may kaninan, kaipuhan na ng wheelchair, taro sa major component kan na mayor na programang pipadalagan dyan, ni Adrian Salceda po sa Pulangi. Edukasyon, salud, agrikultura, turismo, manlain-lain po yan tabi And true indeed, talagang si sustiniran man na iyan po pigtatauan sa abot makakaya, ayan po nga pangangaipukan sa ladukan edukasyon. Because pag napabayaan ta po yan, pandemya pa dipisil. So sustiniran yan, tarabangan. Papaabot yan ng mga supplies na yan dyan kan grupo ni Adrian Salceda. So digdi man tabi sa ako Bicol pala So iiskusarkan para sa educational assistance. Ini po, daiman ka mo sa sayumahan kan ako Bicol. Kaya lang, tapos na po baga, so pagparelistahan man, taigwa yan ni pinagsusunod na sequence. Bago magpo ng klase, kaipuhan po na makapalista na sa mga beneficiaries man na gusto mag-avail kan educational assistance. Ngunyan po baga paano, nasa process na. So pinag-arakomodar ka ito kan nakalis na mga bulan na matatawan man in educational assistance po kan ako Bicol for school year ining segundo semestre kan school year 2021-2022. Maghalat sana po tabi. Ta sa masunod naman na opening, abangan lang, ako Bicol never closes their doors sa opportunity na matabangan tabi kamo. Kaya yun ang sa indang kuan. Sige-siging pagtabang. Diyan po baga nagpunan ako Bicol, diyan nagpapadagos ang ako Bicol. And na-expand ang sa indang pagtaunin na serbisyo. Politically, naglaog po sa political arena, uyang po sa Congressman Pido Garbin Jr., buda sa Congressman Saldico sa Kongreso. Pero ini pong pagtabang sa pangangaipukan mga mandaylain na sektores, edukasyon, dahil po yanin pigpupundo, dahil yan na pigupunduhan, doro-diretso po yan. Kung dahil po kamo na akomodar mo yan, meaning to say, dahil po sinarado. Tapos na po kaya man, so sa indo man na pag-akseptar para sa school year ngunyan po, tabi. Arog kayan ha. So diyan po sa ako Bicol. In fact,
So duman naman nga ni sige ang interview pa sa iba pang mga beneficiaries kan programa maninda na iti-tie up sa manlain-lain na di gobyerno ining so sa tupad, sa Department of Labor, DSWD, everything else na pwedeng ma-navigate ninda na matabangan po ang mga manlain-lain na sektores, yaon po yan sinda. Anak ko Bicol, yun yung karahayan. An sa tuyang partido, yaon aram takon sa ina opisina, yaon digdi isitaan mga nagpapadalagan, midbid ta sa lokalidad kasarabay-sabay ta digdi ang mga representantes, buda ang opisina yaon in times of needs na kaya man na ma-akomodar, i-akomodar tabi kita, compare mo man sa iba. Mga baguhan sa iba, dahil mo nga niisikon sa ina mga opisina pa, sa ibang mga partido political man at party list, pagkatapos kan eleksyon, tituruan ang kita digday, tanasabot, uto na, nakatukaw na sa indang boss sa kongreso. Mahagad ka ng tabang, na mapagal na, mapasiring ka na duman sa Manila. O ini po digdi, yaw digdi ako Bicol, diyan po ang pundasyon. Ano ka na, ako Bicol, yaon digdi sa satuya because dahil mapupwede na magparaharayo. Yaon kita digdi, sabi na nga ni, katabang na, kasurugpak. No, yan po sa ako Bicol. Pasirig lang po kamo dyan sa Embarcadero de Legazpi. Tayo nan sa indang mantra. Kung baga no, katabang na, kasurugpak. Diretso ang pagtabang ta dyan po sina nagpoon dyan na midbida na ako Bicol. Ipig papadagos pa and in fact, big expand pa po ang tabang sa manlain-lain na mga sektores. No, good morning dyan sa Pulanggia, no. So mga maghalat-halat lang po na-diskuter ko yan, tamay naghapot, nahihiling nila sa Facebook. Ano nga ining didistribute ni Adriana Salceda? Maghalat-halat lang po kamo, taaabuton po kamo dyan itong sa mga public schools, ano. Tatawan kamo dyan in mga coupon ba niya ng mga school and office supplies na pwedeng magamit sa pagpadalagan po kaining school year, segundo semestre. Kaipuhan kan mga paratukdo ano po. Parte yan sa kan kabilugan, integral part kan main component, kabilugan kan programa di gobyerno ni Adriana Salceda, edukasyon. It's one of it, ano, an edukasyon. Sabi, yan sa Pulanggi. Corollary, ining edukasyon matamay nagapot sa to itong so sa kung igwa pa dang educational assistance, igwa pa po, pero for next year na, tanatapos na sukan, so sa indang pag-akomodar ta, para man mo niya na school year, medyo naudyan lang po kamo, but it does not necessarily mean na sinayumahan na po kamo, no, natapos lang po, so periodo man na pag-acceptar na tabi, ano, next year, aga-agahan po tabi nindo, ha? Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Good morning tabi Sir Ato Lim diyan sa Daraga sa Petron Top Gas. Petron Top Gas. Good morning Sir Ato. Greetings, happy birthday Marie Liz Del Rosario kan Orosite, Legazpi City. Happy birthday tabi Madam Marie Liz Del Rosario kan Orosite, Legazpi City. Karo sa mga paradangog tadatabi digdi sa tingog kan Banoan. Thank you so much and happy birthday Marilis Del Rosario dyan sa Orosite. Good morning sa mga taga Orosite. Maray na agad at tabi, happy birthday kay Bawo Gutierrez. Bawo Gutierrez, happy birthday tabi sa imo. Happy birthday Bawo Gutierrez, sabi ni Shandy Kanligaw. Anong advice mo pa di mahanap buhay tapos babay na kita? Igo kang mga kan. Diretso lang, sige. Ito pa po kay So, diyan sa pila po, hindi po ipasabot ta iyan na nabibiyo diyan. Sabuton tabi ini doon talagang malinya kamo. Ining mapabakuna. Sabuton po ni doon talagang malinya buda ma-delay kamo. Yan ang isip po nabibiyo pa Yan, nagpapareklamo baga paano pa di, halaba ngayon pila, dakol kaya. Natural po yan na epekto. Tadakol kamong inapudan at
a time. Yan ang mapabakuna dyan ngunyan sa LC3. Igwa ba ganing sistema? Kaya lang, ini po ha, pag abot nindo dyan, bako sa naman na ika, an aakomodaron. That's one factor. Ikadua, pag abot mo dyan, dahil man nangangahulugan sa LC3 na diretso ka ng malaog naman, tusok tulos. It will take time. Ta i-interviewon ka, may pipirmahan kang papeles, o obserbaran sa imong estado pisikal, aaramonan sa imong medical history. Kung talagang pwede kang tudukan. Yan. It will take time na tabi. O di man sunainot sa imo, anas araw ka na proseso, ikamahalat ka talaga. Then pagkatapos, dumana sa ineksyon. Pag duman sa ineksyon, i-explikar sa imo, unitaben itutudok sa imo, uni ang brand, uni ang expiry date ka ini. Then, willing ka magpatudok. Tudok iyan. Pagkatudok, pasiring naman duman sa sarong seksyon, mahalat ka ng mga 20 minutes, ta-obserbaran ka. That's it, tabi. Kaya, ini pong mga nagkakampila, it's a natural effect na tabi. Kung ano nanindo yan, acceptaro na iyo anang epekto ta. Ako manawan istuan ang ratio na pag-abot mo dyan, igwa na tulos na yung masikaso sa imo. Kananata, bakong 1:1. Primero, nag-obserbar kan medical protocol. Dahil pwedeng suon nindo ito, sulaog kang LC3. Observe yan ng 1 meter distancing. O kaya dahil pwedeng maakomodar ng dakol na ma-ineksyon. Buda mapa-ineksyon. Sabi, kaya pag-abot nindo dyan, o kaya bago ka magpasiring dyan, ilaog na nido sa isip nido na talagang mahahaloy-haloy, tadakul ka mong nagkakasarabay-sabay. Plus, i-zero in fa nindo itong mga factors na pinagsabi ko. You have to be prepared. Payong, kapote, jacket, isnakan lamang tubig yun. Wala kung ka mong maintenance dose, tabi ha? Yun lang, arog po kaan, ngunyan, igwa dyan nin pinag-akomodar na parang so record nindo, tatawan na kamong numero, buda schedule, then mabalik na sana. Ngunyan, igwa man na akomodaron para ngunyan na aldaw na ini, so mga naka-schedule man po ngunyan tabi. Ha? And duro-diretso na po yan. So, arog po ka na, please, ikaw na nido sa pag-abot nindo dyan, talagang dakul ka mo, kaya mahahaloy ka mo, buda mapila ka mo. Because of that factors tabi. Ha? Pero ang karahayan kay ni Padignal, tadakul ang nagkaka-interes na magpabakuna kaysa dae. Kaya po arog po ka na, ingat-ingat lang po tabi. Sige lang, magpasiguro sa mga pasiriring dyan. Kwan dyan, so mataraong niya ning number. Pag abot nindo dyan, na mapabakuna na ka mo, tasalan sa nuna po yan. Number mo niyan number. Ika. Bumalik ka sa araw kining pizza. Ngayak 400 ka mo sa aga. O pag-abot din dyan sa aga tabi, expect mo na mapila ka manggiraray. Tadakul ka mo di ba? Yan. Yan na gusto niya tong sabihon. Halimbawa, ngunyan aldaw, may schedule na ma-election. Halimbawa lang pero ngunyan day po. Halimbawa lang, pag-abot nindo dyan, man tulos yang kamo tabi ma-akomodar. Mahalat ka kang turno mo. Kaya arog po ka na medyo nahahaloy-haloy. Makuhaning medyo, kundi talagang haloy because of these factors na dapat nindong konsideraron. Ha? Yan. O matao mo yan ng number dyan sa LC3, pagtao kang number, unika, arog ka ining oras, taso dyan nga is astrodome ka ito, so ginibok ang provincial government Padignal, taso primero medyo kan man. Dahil man baganing perfectong sistema. Primero medyo nagkabuli-bulilyaso ng diit. Ngunyan, so ginibukan dyan sa astrodome ka ito sa provincial government, linimitaran sa tawo. Sa sarong ahensya, unik ka mong una. Araw ka ning oras ka mo maduman. Yan. So numbers 1 to 80 ngaya. Sa indong turno ng pagpasiring sa injection site is 8 to 10 a.m. Yan. Araw ka. Sana araw man ka ng gibo na sa aga, pagkatapos na ma-schedule na may mga QR codes ng initabi. Ha? Salamat kan sa ido paginanyog, kasi namang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod, News Manager Mardela. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Usap